ปาสุสดบางปอนออกนี้วิดีโอนี้น้องบางปอนเตยเทศนาเตติเพียบบาได้ทลีอาจจะนัดรอบในบาจุ่มเวงอากีเบลาสนสกุลกลุ่มบาบ่อสอสอนะบางปอนในคันแสนศกบานี่คือยมทอเตติเพียบมวยจำนวนนำมาดมคางเล็กบาคางเล็กอากีเบลาสนสกุลกลุ่มบ่อสอสอทำบอลได้ริจมรานอย่างนาคลาบางปอนอาจเทศนาเตติเพียบวิดีโอได้จำบานทอดปัญหาบาតំបន់នេះនៅវាលធំនៅឡើយប៉ុន្តែចាប់អារម្មណ៍រឿងមួយគឺហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធផ្លូវបាទបៃតងខ្វាត់ខ្វែងភ្លើងអីហ្នឹងបងប្អូនឃើញគោភ្លើងបាទទោះបីជាដីខ្លះក៏មានលបងដីខ្លះនៅជាតំពាំងនៅជាដៅទឹកដៅបឹងឈូកអីអញ្ចឹងណាបងប្អូនបាទប៉ុន្តែបើផ្លូវឃើញចាក់បេតុងខ្វាត់ខ្វែងតែម្ដងបងប្អូនអាចចំណាត់ត្រតំបន់នេះខណ្ឌសែនសុខក៏ជាចំណុចសក្តានុពលមួយដែរអ្នកដែលពីនយោបាយបាផ្សាទំនើបដូចជានៅក្បែរអេអន2បងប្អូននេះគឺនៅខាងលិចវត្តក្មួយបងប្អូនបាទវត្តក្មួយហើយនឹងនៅសង្កាត់នេះគឺសង្កាត់ក្មួយហើយនឹងសង្កាត់មួយទៀតគឺជាប់សង្កាត់ក្រាំងធ្នង់បងប្អូនបាទហើយនោះអគារបេឡាសន្តិសុខសង្គមបងប្អូនមើលទៅឃើញឆ្ងាយនោះបាទហើយនេះផ្លូវបុកឡើងមកពីខាងវត្តក្មួយមកហើយខាងនោះខាងមានបរិយផ្សេងៗទៀតដែរនៅពិឆ័ត្រខាងកើតបាទនេះរដូវប្រាំងមើលទៅរៀងហួតហែងបន្តិចបាទអត់ឃើញមានដើមឈើអីលម្អទេបាទខ្ញុំគិតថាផ្លូវថ្មីថ្មីហ្នឹងគួរតែមានដើមឈើលម្អតាមដងផ្លូវល្អដែរបងប្អូនបាទព្រោះយើងផ្ទះសំណង់វិឡាបរិយមួយចំនួនទៀតគាត់ធ្វើទៅអត់សង់អត់មានសួនអត់មានដើមឈើមើលទៅដូចសោះកក្រោះឥឡូវនេះខ្ញុំឡើងពីទិសខាងលិចទៅវិញហើយបត់តាមផ្លូវនេះបាទខ្ញុំថតយកទិដ្ឋភាពមកជុំបាទជុំវិញអាគារបេឡាសន្តិសុខសង្គមថ្មីនេះបាទចែកជូនបងប្អូនទស្សនាដូចផ្លូវនេះជាដើមជាផ្លូវបេតុងមួយស្អាតបាទបាទកាត់ដីបាទធំធំនៅតាមដងផ្លូវនេះហើយក៏បានដាក់បង្គោលភ្លើងអីត្រឹមត្រូវដែរគោលភ្លើងនេះអាចតែចេញពីអនុស្ថានីយ៍បាទកិសនីក្រាំងធ្នង់ណាបងប្អូនបាទក្បែរបរិយភពថ្មីតែក្រាំងធ្នង់នេះបាទសានសុខអញ្ចឹងដីធ្លីនៅតំបន់នេះគឺនៅធំទលាយបាទមិនទាន់មានការអភិវឌ្ឍជាសំណង់ផ្ទះល្វែងបរិយអីច្រើនទេនៅខាងលិចបាទអាគារបេឡាសន្តិសុខសង្គមបសសនេះបាទអញ្ចឹងយើងរងចាំមើលប្រហែលឆ្នាំទៀតទើបមានការអភិវឌ្ឍបាទបងប្អូនអាចប្រៀបធៀបវីដេអូនេះបាទនៅពេលប្រហែលឆ្នាំក្រោយចាស់ដីមួយចំនួនគាត់ធ្វើលំបងពតតីគាត់រួចជាស្រេចបាទខ្ញុំមិនបានច្បាស់ដែរតកតងជាមួយនឹងតម្លៃអចិន្ត្រៃយ៍ទ្រព្យនៅតំបន់នេះមិនដឹងថាដីមួយការ៉េតម្លៃប្រហែលទេបាទ1000ដុល្លារឬក៏ក្រោម1000បាទឬក៏លើពី1000ដុល្លារអាចតាមទីតាំងបាទឆ្ងាយចិត្តពីផ្លូវធំអញ្ចឹងណាបងប្អូនបាទប៉ុន្តែសម្រាប់តំបន់នេះខ្ញុំឃើញផ្លូវធំធំហ្នឹងគឺមានច្រើនដូចជាផ្លូវនេះមួយខ្ញុំហៅថាផ្លូវកលិចវត្តក្មួយហ្នឹងបាទហើយផ្លូវមហាបាសការឌីប៉ុកណោះបាទក៏ធំដែរបុកជាប់ទៅជាមួយនឹងផ្លូវហាណូយនិងផ្លូវមានឈ្នះឈ្នះនៅគូសនៅកប់ស្រូវតំបន់ពេតបាទដែលជួសន្តិភាពអីណាបងប្អូនខាងមុខនេះជាបរិយភ្នំពេញមួយដែរបាទខ្ញុំមកទៅត្រង់ទេខ្ញុំបត់មកខាងកើតនេះវិញបាទឆ្វេងបាទសិតតើដីធ្លីដែលមិនទាន់បានអភិវឌ្ឍជាលំនៅឋានបាទនៅដីទំនេរច្រើនបាទធំមកបងប្អូនផ្លូវក៏រួចរាល់នេះបើកុំតែយើងមានបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចវិបត្តិបន្តគ្នាជំងឺមកប្រហែលជាតំបន់នេះមិនឆ្លាស់ធេងចេះទេណាបងប្អូនបាទអាចថាបរិយផ្ទះល្វែងនេះកើតណែនពេញនឹងអស់ហើយបាទជាសំណុំពររបស់ខ្ញុំដែរសម្រាប់បងប្អូនដែរជាអ្នកអភិវឌ្ឍអាចនៈទ្រពបាទសូមគិតគូរដល់បរិស្ថានជាពិសេសគឺដើមឈើបៃតងរបស់យើងនឹងឲ្យបានច្រើនណាបងប្អូនបាទលើកសម្រស់ឲ្យរាជធានីបាទក៏ដូចជាគេថាអេកូឡូស៊ីសម្រាប់
sọc phiệp này ở vòng bao nẹ rôn nơi bán là bộ phố mạch cả rôn nơi sạp cho chứ môi nâng thông chiên và bộ rây miền xuân chứ ba miền bàm chư sọc phòng prông chân tớ và bộ ca bộ cuộc đi tình đi sạp nâng mình thay bộ tế dư bộ tế kê tế kì miền cổ đáy nóng cả đám đám chư nóng chả ơn mà nâng không đi tình đi nơi Việt Nam có đây nơi Thái đây có tiếng nói Asian bao dương tiếng nói không có lúc mùi chùm đốn có cái miền phản ca chẳng đài và chẳng chỗ rùm chuối dương tất thà lại ở đây đàm đàm chứ vấn tái thì khá có dương ạch miền phó bạc bò một bên cài bị ọt đàm chứ đằng đài và nó chỉ ở kia cái bộ cả miền tràn mà lọc đấy và khởi miền môi bàn tay khởi co sang cổ và co sang miền tầm hôm chia ra gần phòng đài hay còn nơi xa đây thì chia ra tiền đầm toàn bàn áp vọt cho mình dây phi việt ô lực muốn chắc một bộ tài miền thuần thiết xong tận lùi tới bà tiền mình khóa tận lùi tình và lấy những bọt tam cho họ châu từ bà kia bê la sọt sọt cùng nế bà nhà khang coi khang chuyền khang sđam bọ quan cơ miên đai thli khran đai mần toàn có cát chi sập nong hay miên bởi mùi đai chọp nưng khang mục ba khang cát kia sna ca bọ so so ni ba nhưng mà châu tới thọt châu tịch phiệp mùi chùm nốt nơ khnong bởi ni ba chơ mơ chmu ấy bông bồn ba kia nó tràn tròn đấy bọn bọn đang thay bằng bàn tròn này thế nhầm bọn bọn mơ khơi hái thông cầm cây mới đá này đầm bàn đi nơi khẳng lệch sẵn là sẵn cắt khám môi một bọn đá sẵn là sẵn cắt khám môi nơi cho bọn môi nâng vọt khám môi tài bà lấy nhầm bọt cho từ khả năng bộ rầy tịch mới và tịch hiệp bộ rầy này còn miền xuân cho ba miền tam chơi chẳng đá bọn bọn miền bò bày toàn thế chừng mơ tới về miền nào lòng sau đó phần mà bài tài bà cho tới khơi nhập tẹt mò bà hoặc là thế cầm đực bậc nhóm ta khơi nhà xa bởi lấy Arata mấy mong vốn bà chứ mua đôi mẹn chứ mua mấy cái bà Arata và bởi lấy Arata tẹt quạt trả ở này mong vốn bà thông phòng đá nơi đồng bọn đi có rõ bởi lưu về một quán bà miền tẹt chỉ vì là tẹt lưu về vì là tu vì là còn cắt luôn ấy chẳng tới bọn bọn nơi khang làm đá nhằm ở châu thực nông tiết á và nhằm chỉ thêm phần này thế là bây giờ bọn bọn bàn score ta nơi các bài là kia bộ sổ số nó cơ miên bởi rầy đài và miên xuân cho ba miên ấy chẳng tới vì bàn cả lại lùm hai rồi mẹ bì lùm bị bật ấy chẳng tới miền cả lại xuân mẹ xì bộ rõ tài còn đời bọn nó có ta là lưu xuân hạt bàn khá tên côi lùm hai ấy xem xe chẳng á và cô bị bật thôi kịp stress mà bài bài đấy chênh tới vĩnh thì một bà hắn đây khăn mà đông mà kia bò xo xo bò khăn một đấy mà viên nó thông nào bọn cái nhé khăn thật bồn bà khăn thật bồn kia bò xo xo hay là khăn lệch và nếu cứ tất cả ở kia bò xo xo trong tại một đoàn một bọn đài ở đài quá cứ bà kia nếu cứ nơi khăn lệch vật khám mùi một bọn bà nhưng xong xong cắt khám mùi khăn sàn sọc hay bà nhẹ mau thưa cát mau thưa bò sò so bằng prạ bằng ấy nên cứ mau tra gan đái một bộ bà bò sò so bị bàn đôi chi bà cầm hôn từ nia rập rơm mùi đái bàn tay chi là bò rọt bà bò rọt cục cầm hôn cục sạ bàn ở tại miền bộc lực miền ca nghề miền ấy nên cứ tăng tại thời trồng chi bò sò so miền cát bò sò so và thả bây giờ xem xe tiết đại bộ số số anh là what cứ từ gì từ pen miền chụp người ấy nó miền cả anh là crew môi chụp nôn ở bằng thay ấy chẳng đá nó bằng con bà riêng sân nặng được pen ấy ba anh là crew và mang thị rồi thay sân nặng nơi ấy chẳng tới bà để chia thả bây giờ môi chụp nôn bà bằng con bà miền bàn bộ số số bằng con vô là từ thiệt bị kháng mộc nó phơi kháng mộc kia bộ số số bài lá son sọc chiên bà bài lá son sọc sông cung và kia thông nếu nhầm chênh từ đó lâu bị kháng vọt mùi máu đâm bây giờ bông bông bán score và chỉ từ tròn tiết
và phơi một đấy mình chỉ thông vào bàn để tại vì phải chỉ vào bấy đọc mà tiếp lời đấy một phần và đọc đọc pi mà tại đá đấy và để cả một cái chi tiết làm nơi than và chi phù rọt và nơi phải chạp phùm khmuôn nha phùm bồn á phùm khmuôn và sẵn cắt khmuôn khăn sàn sóc rì chân đi phùm bình nhưng phơi khoát khoai bàm nâng bồn bồn phơi bê tông cứ miền cục cho là họ nơi đồng bằng đấy cứ sang từ cục lại nhá nơi tây tôi mình tên là nơi chụp lời lùm lợi đầy nơi lõi đó một phần và một bộ bọt nạ đám cái lại từ bọt khmuôn và bọt xuyên từ bọn bọn chỉ từ lời đẹp trong thọt bị khẳng đàm bị đồ bánh bánh nhá một phần và như vậy ta tiếp hiện nơi mà đóng và chung vinh à kia và bê la sân sọc xung cung và bò sò sò ở con bộ phần để ban test nà